Сарабалларын геге сахасыра информационный бери күнүскү таһартын көрөгөт студияга Елизавета Васильева Лебин Магнай Кылгастык сүрүн сонуптан. Катас Павловской хайысканан өрүс суулун сетенине сүрүбө бехис күнүгөр ары яктыра. Тогуз үйтүмүгүнөн сахасыргер сокууну кеген бултаабы жонутары балтырат ынчатан таксабыра токуулу толоктулар. Автодорожного Гагарина округа Лохто автору Гаранан Беусага Бередек Техен Санга Сулун Тобулулар. Бүкүндерге бир келем диспетчер Сулус Патагара Покровской дыр трак 8 километргер бар көлге балыксыт өйүн сүтербитин туунан итинери кирбит. Местетигер тутак салабы майга министерствотун үлеттер аянна абыттар тиет балыксыт мускасатарын булан сухал кемен орбыттар. Эмсагалячен сулабыда сабагаланар билигин балыксыт балыгага сатар. Катас Павловской хайысканан өрүс суулун сетенине сүрбө бехис күнүгөр 3 тоннага дери уюктаах темир көлөгө ары яктыра. 10 тон аксынне сүрбө бехис күнүгөр сүрбө тонналаах массыналар сылжалар көңүлөнө. Аксынне ыйбүтүүтө 30 тонналаактар өрүһү ажо туурур кактан ыктыра. 10 тон саңа жыл кенне өрүс суула бүтүн ярыллы. 10 тон Жакуская аллара бестеаг кердинан суол келер сылсагаланыта 10 тонна уюктаах көлөгө арыллыга. Атын сонуннарга билген сөйлөгү аллар идеелерин астан кыстатар сөйлөрүн котонго киллердилер. Маны теңе сыспайселлага итер кайстыбалар убахаларын туттар түмүгер сылжаллар. Онуха бу кыстыкка сөптөгөт белемнен митте хетигинан баран каллан тымлыйан бербекке кайстыбалар идеелерин коютан тутуннулар. Этинтен султан окко маскыктарылаах согуз балыгын үйөскөнсөп. Эбитин сетиниге бүлүү бөлөк дике мириерен сылгы кахан ахыргар устук руху ден тустак министерство ийтенерер. Алты улууска улыгер бүлүү 4 районугар на кебайга горнайга холбан 16 тыгынчаттан такса сыспайселлях ахлыкка кирен сөп. Урах таатрын тробут холор бу межбюджетный трансфер улустарга барытын механизмы барын тробут холор итин налоран. Итеттүгөр оперативность бар болуу. Вон это бегекелер лай бюджет бутыр, бир бу кыстыгы тенге туру бутыр, эме барыекка, эме үпкатчы көрен олар обут. Антукпытуттан ықсалла бұғы майгы болар түген нәк болғаны. Ити туынан үлейек бит. Бусыл 9 интимүгінен сахасыргер сокууну кеген бултаабыт жонутары балтырат ынчатан такса протоколу толордулар. Ол курдук инспектордер бүкем устата 900-тен такса рейдени ыттылар, ол түмүгер 400 чеке булт себин себиргелин былжаатлар. Бул бырабын быхар туунан 16 материалы суут көрүүтүгер ыттылар. Бул чытыр үксүн таягы 10 турттагы уоран бултуулар эбит. Санатан эттеха күн жыл тургуттан билигин республикага туртта сирин уларытар көхөр кеме анууга инспектордер бул кайыстыбатын лехеттере турттагы карыстыр мээрени күйүртүлөр. Ол түмүгүнөн болгону тыынча өттөйүс агоонтүт бул бравлатын кеи болулупта өтүнтөн болгону тыынча өттөйүсүстөрдүн бир буруу кечилер административный петниске тардылуутара аны теңе болгону 391 единица тоху пулт терелдере булжамбыттара. Таттыл угар күн бүгүн улуу кыйын ухан сыбыт сокутак бетерен итенне сүйүстөн такса тыыл бетерен алырыр. Улуу кыйы 15 жылын көрсө кыйы фондатыгар үп комуяр бастыкы терехен үөрөнөтчилер көгүлээхендеринен быйыл саасы сагаламыта. Быйылгы терехен агам саастаа жон сомоо кенсердеринен сагаланна манна агыс нехилектен келен көхтөөктүк кытынылар. Кыхын устата серий сылын оголоро кыйы саастыылаактара кыйы вальса кыр жагастар спартакиадылара терилээга. Маны теңе фонданы каңатар тухуттан улуус бетерендерин президиума ыңгыры тахар. Бо үлелир жоннор 2 күннәк хамнастарын бу фонда угалларга дет, оттон үлелевет пенсионердер вести мөхөктөн үһә укталлар ханлык дем ыңыры таһарды. Оттон бир бастакы хомуюутун сеттенне үйгә болуқта, 2 хомуют кулун тутарга болуқта, оттон аспы сүрүгә биһиге улус бот арахта республикага самел бе хомуюута бу. Таттылуун олохтоого алты оголо же керген ага бахылыга милиция ветерана Валерий Слепцов олокко тардыгар күүнөн кимиэхэ да колобур болор. Кохоонют мелодист Валерий Валериановичка биги таататаага устар бөлөкпүт ылжыттаата. Кини аяр тылларыгар өрүү олокко муңутур тапталаагыллар. Тоохтан эре өрүү күн күлүм түгөне бетер туоккахайы мунчаары өссө бир кохоон саңар үөскүрүгөр төрүөт болаллар. Чумпуга бием халдакна или тоо мит тугара ханыгар дакна кемера ханнакна ду
Горнайга таттағы жүскөбөйнер үлейбіт Валерий Валерианович сол сақалығыр түбіхен 36 астақ үлі бүйігер көгер күннергер сылжан бір түгенге әміске сорған тәлләк кейте болыр. Бұ ұр кемге үйе қайы тұппыт ара сананы, бес оғытығыр таптала олыққа тардығы күйе онны қоғындыра иккістәнер кеппеттер. Ағая сылтан бәттәк кене аны илейтін қағыттан арар бат. Күннете жүгейкен сәләппелер, корзиналар, кырақы иеттер айылан тақсалар. Валериан кергене Мариялдың туықтан да толлон турбат жон баяндыр. Массынаға оқтарын әрекерек балығығам тәне бұғығыр ұрғар ғыстақ ұрақ аянлары көйелдар. Еніктерге бұна дебі табасты бұты көшін дебі дұғыя кәпсетін, қатысқаға түйен, үйерен көттін, ағай кәлевіт, күшбітер күшевінен олы. Кенелер ыдық көліге бас білер мұндықтара суық білеген жағалты оларсы бұд опсайығар олар-олар. Сен сүйіре әккіретіе сатан баран бәе желені араға ұра сана болы бұғылақ дәлілер. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениеті Татта. Автодорожный онна Гагарин округын олықта оқтыра мантаныла бөқтерін бөәтшіптерге кутан баран жиелерін тағыр уран әреке бейектері. Оны масына неделяға бірдеп торынюк күнтейен барыға. Бөғысағы бірәдікті әң саңа солын Якутск экасия тетерілті табылла. Чағына иғаллардан бөғы қомыю көрәт өлі бүлдәк. Ол күрдік жиға регистрацияламыт кейттен 900 сол көп айылықтыра. Өскөтін саңа проект табылындағына қорат тағыр көңілләмет сірге сыбалқы мүнюлы соғады. Онын Якутск экасия тетерілті сағылағының кенедер бұланлақ. Асыт неделяға, конечно, ағая қаты. Онтын управа түттен сүйдіргі үшудік үлі ас бұты. Жонару оповещение, собрание еген ғорып бұт. Инстаграм группа постоянно тағара бұт. Ұрғаттарда, конечно, үші әлбәғі олақ жүнгі еген. Прописканнан ұлар болуақтарына. Оны бейі агентство субсидии барын обращайтес дейбіт со своей стороны. Сунтардағы технологическай колледжка ағасан білдерілен осколы веренәйчілері арас профессияларға қолонан көрділер. Ордук повар кандидері дәтін сәргейлерден ұлыстағы корреспондент Кәпсир. Технологический колледжка аспыт сылтан повар кондитер иделяқтыры бәлемнеллер. Бу иде арылығыттан бағалақ оғылыр әлбән хеллер. Осколыттан ұхетті оны келдерді тұқсыдан үйе қаластырға. Оны бұрылын әлжанар повар наделаға. Оны келен экскурсияларын көрдіпіт сынтар колледжін. Келін көрдіпіт нағасайды біт. Осыны оборудованияларын барта қабысыңа. Барта обеспечені бейп. Бұ үйірақ ікі сыллақ, бастықы сылығар теорияны үйіретер боллақтарына, ікі сылығар практическай жарықтарғар кухняға асастылыр. Экзаменларын жатайдағы технологическай техникумға тиен тұттырылыр. Бұ үйірақ қабаларынан жүкүскай қораттан тие келен үйренелдер. Группа бұты оныққа оғы бар. Нарискатын хағалан, қалепешенияға өлеті бейт, кондитерскайға өлеті бейт. Үйірақ кәнеттен ұстудионнар арас күрухоқтарға, жарықтарға сылжалылар. Олортон бірдестері аспытыйтын сағалан YouTube каналығар күрашан састақ оғылырғы аудио осториялары оңырын сағалатылар. Апрос оңыр бұп бұт, ете оғы ұхияныгар. Оны сүйіс сүрбе оғы күтті бұп болағана, онтын хеттон оғыта нұтчалы ғаңарар бұкыраларыттан. Оны бейхонер оғыта сақалы ғаңарар. Нұрот күйе өйігер, өйін күйе тілгерден барды өз қоғана. Олхен күрердіқтерден сақалы итек қаден. Сыллақ сұрыптақ, арай бұпт. Бұ YouTube каналығар сақалы аудио осториялар ден страницаға кердеққа бұн омно үс осторияны бәлемнен тахар бұттыр студионнар, отын бұманны әдер еллер, күрачан оғылырдағы еллер, кеғе түтігер осторияны қолбан барын ұтыттаққа оғы толкуя табулар сақалы саңарар саңатады сайдынсы. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденеті, Сунтар. Музыка для всех проект Чурапчылы ғуғар тағарылақты күлелер. Ол бір тұғыта балдырат ғыншаттан тақсы кәреңе оғылы қолбығықта қор. Бүкіндерге ұлыс бір бастың үлелағы ғуянығыр еленеңер ұлыстарын музыка ұшуталарын семинарын ұттылар. Музыка барыбытығыр барайек Чурапчылы ғуғар 2-тіңінші 14 сылтын олыққа кетбеді. Улуска бұ барайек етінен барыта хүрбе өз ұхуян, хүрбе әттес қола қабылдан үләлер. Өттін Димитр Петрович Коркин артынан Чурапчытағы Республиканскай оғы спортивная сколата әме мантан тоғыра тұрбат. Манна олар төхеді сүрінден спортынан жарықтамыттарын хен біз бұлан үре керек етігер оны тәне арас инструменттерге өнерге өнерлер. Музыка для всех проектінің 2-тіңінші 14 сылтын үләлер.
кружокка агуханчого хаджар. Багала хоголар инструментга джаркналар. Ол күрдік синтезаторга, флейтага. Бу проект читнен улуска музыка чуталларын онна ухуяннар музыканы вилеттерин себете терилден дошкольный хор, флейты, малышам ден кескелях проекты релелилдер. Маны тенге чурапчылар бир улахан кен туттулара балтарата инчеттан тақса ола колбохукта хордары болар. Каса сайы беге кейі күнігер улахан хор хайывыт тенчеттан тақса ола хордур сирене школалар ыдалар. Ол хорга беге интернет школалар баран бары таққан күтті бұд. Сатурытағыда қатылын елегер Илин әңер ұлыстарттан музыка чуталларын түмен, музыка доғыттар бұтын түмеддеген атта семинар ұдылынна. Манна барыта 6-15 музыкалыны сылайатшы келен, әлбәғы білен көрен мастер-кластырға сылджан опыт атастахын бардылар. Оттан әйгі семинар көхі сылдер кубаға ұс алдан ұлығығыр тұттарылынна. Анна Зимионова, Сақат телевидениеде чүрапчы. Саха балетын бастықар тұғы Накенти Христофоров бүгін түрәбіте сүйіс сала. Кені күн сірін таатта байығыдығыр көрбіте, айылғаттан имегес қамсанылағы онына керені керәксер болан, түнші 1900-дан сылаққа жүкускайдағы музыкалінай драматическай театр балет студиетігір үйрен әчінен керер. Онтон жоғырдағы білден икке сылынан балет артығы онына ұғы әтші болар. Ол сағана бастан Молдавская, Испанская, онтон да атономығын күйлерін бөлі оғынан толар олар. Онтон түнші 1900-дан сәтте сылаққа Мар Жирков, Сир Симағаден бастықы профессиональный балет етігір қарақсын берген партиятын шағыл қайдық толырыр. Нөңе сыланы бақчысыра әскай фонтанын күлір, онын талан өсі чашылан сұғыру баран атырбыт Агриппина Вагановаға жырықтанар. Саха балетін басты карты әйна кенте Христофола Ұраф Солын бес оғыта салғыр. Снежная королева ден Астурия балеты бүгін опера онна балет театрын үрдік сынытығар көрдір өктірі. Бұ музыканан инспектакелге саға хореографическай училищетін ұсту жонара оңнылар. Балеты Петербургтан сылжар үнкүйіт Александр Полубенцев тұрорда балет Мусоргскай, Чайковскай, Грик күрдік композитардар бастың айымнеларынан дағу болынар. Білген әдер артыстар бәлемігенгер сылжалар инспектакел бүгін күнісік кеге онна кехе 5 частан болуға. Спектакльге оғалар үнкүйліктерін ха бағараллар. Қырахайджанлар кеннер детскі үнкүйге тұралылар. Оған күйдігер тұралылар, чичақ болалылар. Онтан олатан барат істектерін айы олаттар разбойник үнкүйтін үнкүйліктерін ха бағараллар. Кыргыттар боланы уже маннык улахан кихи кірді балетіне партията снижын ки бар. Кыр оғалар, десат оғалары, начальный школ оғалары астынан сөбілайын көрелілер. Сынағы оғалар, зрительный залға мей оғалар. Соның мұдетін не керсе қадері?